Siap. Gozu. Bro. Bro. Ini gimana? Ayo. 5-2. 6-2. Ulö mege, ya, sa. Harus smash dia, no. Terbantu. Terbantu. Betul, ya? Ya, iya. Ambö ile, Bu, ya. Poin bola, 3-7. Masih si lewa na ibe kemö, Bu, na. Pawura na udane, na ila, ila lesi, sorong sto. Ulö baga salami memo ibe be baka. Kami ndak datang, kami ndak datang. Hah? Masuk apa, Pak? Tiga bola, tölu. Poin bola. 4-7. Selisih 3 kilometer. Bagaimana? Tiga bola, 7-4. Hah? Palnya ni, Bang, mana ke sini, Bang? Poin bola. Tiga bola. 4-7. Yo. Tahu, baru. Poin. 5-7. Tiga bola, 7-5. Hati-hati kau, usah kau, eh. Mana sini tua, Bang, minggu depan. Yang siapa dia, siapa kamu? 5-7. Keras, kenapa sih? Keras, tadi bulan tua itu, gimana? Tapi kemarin lagi. Poin. 4-5. Ah. Anu mai ada versi ya, deh. Ya, ada versi. Kamu main saya, Bang. Tiga bola, 5-8. Kasih tahu mana ke mana lawan. Tiga bola lagi. 8-5. Ada lawan apa ini? Hah? Kan. Hah? Nah, tidak lawan. Apa bu tumbang kena pini? Berarti ka manö Yopi Fajar tidak lawan, soalnya tidak lawan. Nda'ö Peni. Apalagi selesai pertandingan datang dari minggu lalu. Siap. 9-6. Hah? Hah? Aha. Apa ada bagi kita? Apa lah hidup ini? Ah, lupa do bau gom. Hera. Mas, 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 leng. Pindah bola. 6-10. Penanggung jawab. Oh. Poin bola, 8 Pele Jara. Poin bola, 9-11. Pele Jara 9. Pele 2 9. Ini keluar mana dulu? Pele 3 9. Itu sorong sana, mana? Wah, ini horor, sorong habis mana? Alau mai balik. Pele 4 9. Sehingga gi susah sombolo. Orang sorong habis, oh, putung sana. Bida bola, 9-14. Hasil tabung. Pindah lagi. Pele 4 9. Uriga.